ngasi kalengi ma panipanba tang kunga mga thamari lisingani kunga taruk ing thangge numida sigi oi barasiful miyam da paudam jari ahan bada mes rasiful miyam na thoine chali makhoi mateng lei naitum maipu na thau pang badi ko khara sagani amadi phinglagana kaina banang biyai leisa pakhang yoine nungsibana luna khalli thoni polam lei chini angangba bridge rasiful lam khuding da kanana sulak chabangam loi nasana nai chakhat kan ngang sak pa haigani phare khan ba thabakta thona su phudok hoba yagani leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo bethuna sigi ful hakchang khingani thabak pangani marup watloi apha pun koksagani loksingdi kharwali aduna naitom chatkan leisa pakhang yoina phana sonbi gani thoni polam leina pu kismis karkara sigi ful harau bu nungai jaba misang hengat pa miyam na tengbang bi banumini hudagi di cheksilu yengnaba lai thokpa yadaba numini leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo mathangda lokho chaba singara sigi fal migi matung inbadi yagadaba numini sokpanba yabadagi cheksillu asawba uthoktraba napal tawdrabadi mangba leiroi leisa pakhang yoina matam hawon kho thoni polam lei chini angangba kanyara sigi fal ningbaduma pangbana kana jagani laibak kharadi phagani ahakpa wa ngangbadi lugani apapungi thabakta khusel asaw phathau leisa pakhang yoina yaka yengba phagani thoni polam lei higo tulara sigi fal mahu chawbaga onsinadrabadi maithiba leiroidaba numini yenabada ngambinaba leiroi misang watloi ningbaduma pangba ngamjagani leisa pakhang yoina laibak phari thoni polam lei higo brisila sigi fal masang naiba thabak pangba ngamjagani naitom warabasu aruba wa tukthokpa kairoi irang purabadi miyamga mari pharoi thajau leisa pakhang yoina henjin khallunu thoni polam lei higo dhanu rasigi fal poram ningthina sindoklaba thabak sing laina pangani asabu uthokpagi su kanaba phangjagani maram chadana hoya phabadi nungsa thigani leisa pakhang yoina matam lawa phagani thoni polam lei angauba sangom makara sigi fal maithiroi daba numini khuchau thana aningba panghauro yengnaba leram labasu hei singbana laina khudum changani angambana su chanbigani leisa pakhang yoina nungsiba phangjabagi nungai thoni polam lei higo kumbara sigi fal wakhal thokani misang watloi marup mapangta natana nathak thongmana su chanbigani seksin gadabadi mahu chawbana senai pangthagan leisa pakhang yoina mari hanagum phai thoni polam lei higo aroi boina lokhochaba minara sigi fal miyam loina naba honau natrasu makhoida tengbang thokpana tungda kana jagani yengnabadi pangkalli pungnoni matungina chatpa phagani leisa pakhang yoina nungsibana chali thoni polam lei chini angangba thoni polam singasi sana ningjaba laida soidana baki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida lojari mayam da pijaba ngasigi oibara sifal khwai punapu rosilakpada rajan khumukchamna amukana khurumjari